Чӑваш тӗрри музейра «Кӗмӗл кӗлет» курава хатӗрленеҫҫӗ. Вӑл нарӑс уйӑхӗн 10-мӗшӗнче уҫӑлӗ. Пирӗн куракансен хӑш-пӗр экспоната маларах курма май пур. 18-19-мӗш ӗмӗрсенче ҫак шӳлкемесене, тухьясемпе хушпусене, мӑй ҫаккисене пирӗн мӑн асаттесемпе кукамайсем тӑхӑнса ҫӳренӗ. Юлашки вӑхӑтра вара вӗсем Наци музейӗн фондӗнче упраннӑ. Ҫитес кунсенче вӗсемпе кашниех «Кӗмӗл кӗлет» куравра паллашӗ. Ҫак куравра кӑтартакан кашни капӑрлӑхӑн, кашни пуҫ хатӗрӗн хӑйӗн историйӗ. Пирӗн музей пуххине вӗсем музей уҫнӑ кунранах пухӑнса лексе пыма пуҫланӑ. Кашни хӑйӗн историйӗ вӗсен, кашни хӑйне майлӑ пирӗн пата лекнӗ. Кунта, сӑмахран, Иван Яковлевич Яковлевӑн мӑнукӗ Ольга Алексеевна Яковлева панӑ япаласем те пур. Вӗсем хӑш-пӗрисем пирӗн тӗп корпусри истори залӗнче упранаҫҫӗ. Пирӗн зала та хӑш-пӗрисем лекеҫҫӗ. Чӑваш халӑхӗн хӑйне евӗр капӑрлӑхне паян та аталантаракансем пур. Вӗсенчен пӗри Владислав Николаев. Ун ӗҫӗсем те экспозицире вырӑн тупӗҫ. Ҫавӑн пекех куравра чӑвашсен 18-19-мӗш ӗмӗрсенчи капӑрлӑхӗсемпе пуҫ хатӗрӗсем ятлӑ кӗнеке презентацийӗ иртӗ.